Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha chehˇ a cawˬ sha cawˬ ve hk'aw teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ October pa 3 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31, 32. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui chehˇ yeˬ ve k'o, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve chaw, လွတ်လပ်ခြင်း k'oˆ ve, ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hkui htaꞈ g'a shiˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyiˉ tiˍ baˆ tiˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo maˇ chehˇ gaˇ. Awˬ lawn k'o, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve k'oˆ ve lehˬ, shu teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ lo chaw kaꞈ maˇ mawˬ oˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htawˇ, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'aˬ k'ehˬ k'o chi k'ehˬ, miˬguiˬ hk'aˬ hui k'o chi hui yawˇ awˬ pon chehˇ kuiˬ k'ehˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ nyi ma sha jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve. Chi ma chaw teˇ hpaˍ ve ha lehˬ jaˇ ve awˬ nyi shehˆ nyi tehꞈ k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, htawnˍ tawˆ la ve teˇ nyi kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo maˇ chehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o maˇ shiˍ kaꞈ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ nyi g'aw chehˇ ve yoˬ le. Htawnˍ hk'aˬ teˇ nyi g'a tawˆ e tuˬ le, g'a tawˆ e ve teˇ nyi lehˬ, yawˇ awˬ pon ponˬ ve hpehˇ ve awˬ nyi hpehꞈ leh ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve htawnˍ awˬ hk'aw lo ponˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw g'a ponˬ ve le? Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw g'a ponˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 31, 32, 36 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ g'a hpehꞈ ve, hpehꞈ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve, ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, Yaˇ hpu lehˬ nawˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ ve k'o, nawˬ hui awˬ tehˬ awˬ na g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ-oˬ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpehˇ laˇ-oˬ ve, Saˍtanˍ uˉ peunˍ ve hawˉ lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ hk'e le, ngaˆ hkawˇ ehˉ te ve ngaˆ pehˍ ehˉ te keu-a ve awˬ hk'aw lo, ngaˆ po k'oˍ ehˉ awˬ hk'aw lo hpehˇ tawˆ piˇ-a ve ngaˆ ehˉ teˇ hkeh hk'e le, ngaˬ hui ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi ve awˬ hk'awꞈ g'a mawˬ tuˬ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo nyi-a leh awˬ hk'aw leh, maˇ ponˬ sheˍ ve law, hpehˇ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve law, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ maˇ g'a sheˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Roˉmaꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 23, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ. Ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e htaˇ taˍ cawˬ ve le. 51 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ to ehˉ 5 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hu-a ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve ceˇ. Chi ve htaꞈ original sin le, maˇ paw maˇ keuˆ maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ ve venˇbaˆ hk'awꞈ laˬ ve le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ te ve pa taw cawˬ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ te chehˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Maˇ paw la sheˍ htaˇ, taˍ paw la htaˇ kaꞈ cawˬ ve venˇbaˆ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te yaꞈ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ te chehˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ yawˇ k'oˆ taˍ ve chi, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te tehꞈ k'oˆ ve. Ca ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ k'awꞈ te chehˇ mawˬ sheˍ laˇ le. Venˇbaˆ k'awꞈ te chehˇ ve, haiˬ ve te chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ k'awꞈ te chehˇ sheˍ k'o, chi ve awˬ hk'aˬ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw maˇ ponˬ sheˍ k'oˆ ve htaꞈ biˇ maˍ laˇ ve mehˍ, shaˍ tiꞈ te mehˍ. K'o nyi maˬ teˇ maˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve chaw, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve le. Lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'awꞈ laˬ ve le. Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ sheˉ lai ve leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve pa taw hpehꞈ la ve, mehˬ ngaw ngaw ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ nyi gaˇ ve, G'uiˬsha hk'e hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ tuˬ naˬ dawˇ ve, chi hk'e ve pa taw venˇbaˆ hpehꞈ la ve, chi pa taw sheˉ lai ve leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve yoˬ. Sheˉ lai ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'e leˇ yuˬ mehˍ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5, ka nehˉ 5 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve sheˉ lai ve maˇ cawˬ. Aˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, haw loꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ k'ai ve yoˬ. Luˉkaꞈ leh 19 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Saˍkehˇ yuˬ law k'o kaꞈ mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a peu-eˬ haˍ ve g'awˇ ve chaw htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ pun eˬ caˇ k'o, awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ lai ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a suhˍ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˇ hpaꞈ uiˍ chehˇ sheˍ laˇ, sheˉ lai chehˇ sheˍ laˇ, oˇ hk'e k'o lehˬ, maˇ ponˬ sheˍ hehˉ mehˍ. Shaˍ tiꞈ te mehˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, kawˆ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Kawˆ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve awˬ lawn k'o, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ 18 haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo kawˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ceˇ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka nehˉ 7 hk'aw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ ve maˇ heˆ, haꞈ haˉ ve nyi ma leh haꞈ pehnˇ ve nyi ma piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ le. Aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ kawˆ chehˇ le. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 14 leh 20 awˬ hk'aw lo, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ htaꞈ shu hpeh tiˍ leh k'oˆ piˇ ve, teˇ pawˆ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ lawn nawˬ hui taˇ k'oˆ mehˍ, taˇ maˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ a na cawˇ laˇ, chaw yaˇ hkawˇ a na cawˇ laˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ-aˉ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a k'oˆ leh maˇ kawˆ haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Peˍtruˆ kaꞈ Yoˇhanˬ hui kaꞈ kawˆ jaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu tiˇ pehˍ htaˇ kawˆ jaˇ ve pa taw ca hpaw vaꞈ aˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ maˇ kawˆ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn ceh tiˉ yawˇ bon maˍ k'ai ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kawˆ puiˉ ve nyi ma cawˬ k'o, Awˬ ha hpu maˇ chehˇ k'oˆ ve. Kawˆ puiˉ ve nyi ma maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ kawˆ puiˉ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ peuˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e le ve hk'aw ponˬ laˇ le k'o, suh ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve yoˬ ce. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ maˇ g'a suh k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ suh ve chaw lehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ g'a suh k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve k'oˆ chehˇ ve le. Lehˬ aˉ nyi suhˉ nyi ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ paw la-oˬ ve chaw k'oˆ ve chaw, lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh tiˉ suh ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo maˇ suh. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ceh paw la leh co ha hpawˇ lo maˇ paw la ve chaw lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ suh leh co ha kaꞈ mvuhˇ naw awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve k'oˆ ve, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ pawˆ teˇ laꞈ tsuhˇ laꞈ haˉ awˬ hoꞈ awˬ ha pai ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui shiˍ-a ve, ngaˬ hui yonˍ-a ve nyi ma chi ve awˬ to ceh teh haˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ-e leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu taˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ k'o a shu a shiˍ tuˬ leh chi hk'e oˇ hk'e ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ ve ngaˬ hui ve nyi ma leh ngaˬ hui ve co ha chi ve chi teˇ geh Oˇ paˇ awˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw chi teˇ hkui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ shawˍ a nyi ngaˬ hui meh awˬ tehˬ awˬ na ponˬ ve chaw hpehꞈ laˇ ponˬ ve awˬ hkui htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ nyi, g'a hkanˍ caˇ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw ngaˬ hui lehˬ ponˬ ve chaw hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Nawˬ venˇbaˆ te chehˇ sheˍ k'oˆ lehˬ, maˇ ponˬ sheˍ. Nawˬ lawˇ hpaꞈ uiˍ leh sheˉ leh chehˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ, maˇ g'a ponˬ sheˍ. Nawˬ kawˆ puiˉ chehˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ, Awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ maˇ ponˬ sheˍ. Oˇ hk'e k'o nawˬ lehˬ, suh ve htaꞈ kaꞈ ponˬ maˇ g'a mehˍ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ peuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve chaw chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ chehˇ a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a jehˇ leh daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ taˍ leh mehˆ meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ponˬ peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ leh a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e, teˇ nyi ma ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ gu taˍ ve, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ dawˇ law taˍ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ g'a taˍ te leh, te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ te hawˆ g'a leh awˬ bon awˬ shinˉ maˇ maˇ tawˆ la hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ k'o ngaˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e nawˬ piˇ laˇ tuˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ ha naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ leh naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na laˇ sheˍ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ g'a te yaꞈ ve venˇbaˆ pa taw maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn pa taw maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ lawn, kanˉ awˬ lawn, yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ a pa taw, dawˇ haˍ chehˇ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve, dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gaˇ sha ve leh ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ puiˉ ve leh chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi teˇ hpaˍ, shu ga piˇ paˍ maˇ cawˬ htawˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon pa taw teˇ nyi pon teˇ nyi daꞈ ve awˬ bon biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ca ca g'aꞈ ca kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ ceuˬ le k'o, yehˬ k'a loˍ ve awˬ bon g'a leh yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ i ve teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la chehˇ kuiˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, henˇ chehˇ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi shiˍ la puiˉ la tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Kanˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ lo k'o, daꞈ ve dawˇ law kuiˬ te leh kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ, hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon leh awˬ bon g'a tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ mawˬ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai g'a tuˬ tehꞈ yonˍ ve pa taw, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.